Discours en vers sur l'homme, 1734. Premier discours de l'égalité des conditions. Tu vois, sage Ariston d'un œil d'indifférence, la grandeur tyrannique et la fière opulence. Tes yeux d'un faux éclat ne sont point abusés. Ce monde est un grand bal où des fous, déguisés, sous les risibles noms d'éminence et d'altesse, pensent enfler leur être et hausser leur bassesse. En vain des vanités l'appareil nous surprend. Les mortels sont égaux, leur masque est différent. Tous 5 sens imparfaits donnés par la nature, de nos biens, de nos maux sont la seule mesure. Les rois en ont-ils 6, et leur âme et leur corps sont-ils d'une autre espèce? Ont-ils d'autres ressorts? C'est du même limon que tous ont pris naissance. Dans la même faiblesse, ils traînent leur enfance. Et le riche et le pauvre, et le faible et le fort, ont tous également des douleurs à la mort. Et quoi, me dira-t-on, quelle erreur est la vôtre? N'est-il aucun état plus fortuné qu'un autre? Le ciel a-t-il rangé les mortels au niveau? La femme d'un commis courbé sur son bureau vaut-elle une princesse auprès du trône assise? N'est-il pas plus plaisant pour tout homme d'église d'orner son front tondu d'un chapeau rouge ou vert que d'aller d'un vil frac obscurément couvert recevoir à genoux, après l'aube ou matine, de son prieur cloîtré vaincu de discipline? Sous un triple mortier n'est-on pas plus heureux qu'un clerc enseveli dans un greffe poudreux? Non, Dieu serait juste, et la sage nature, dans ses dons partagés, garde plus de mesure. Pense-t-on qu'ici-bas son aveugle faveur, au char de la fortune attache le bonheur? Un jeune colonel a souvent l'impudence de passer en plaisir un maréchal de France. Être heureux comme un roi, dit le peuple hébété. Hélas, pour le bonheur que fait la majesté, en vain sur ses grandeurs un monarque s'appuie. Il gémit quelquefois, et bien souvent s'ennuie. Son favori sur moi jette à peine un coup d'œil. Animal composé de bassesse et d'orgueil, accablé de dégoût, en inspirant l'envie, tour à tour on t'encense et l'on te calomnie. Parle, qu'as-tu gagné dans la chambre du roi? Un peu plus de flatteur et d'ennemi que moi? Sur les énormes tours de notre observatoire, un jour, en consultant leur céleste grimoire, les enfants d'Uranie, un essaim curieux, d'un tube de 100 pieds braqué contre les cieux, observaient les secrets du monde planétaire. Un rustre s'écria: « Ces sorciers ont beau faire, les astres sont pour nous aussi bien que pour eux. On en peut dire autant du secret d'être heureux. Le simple, l'ignorant, pourvu d'un instinct sage, en est tout aussi près au fond de son village que le fat important qui pense le tenir et le triste savant qui croit le définir. On dit qu'avant la boîte apportée à Pandore, nous étions tous égaux. Nous le sommes encore. Avoir les mêmes droits à la félicité, c'est pour nous la parfaite et seule égalité. Vois-tu dans ces vallons ces esclaves champêtres, qui creusent ces rochers, qui font fendre ces hêtres, qui détournent ces eaux, qui, la bêche à la main, fertilisent la terre en déchirant son sein? Ils ne sont point formés sur le brillant modèle de ces pasteurs galants qu'a chanté Fontenelle. Ce n'est point Timarette et le tendre Tircis, de roses couronnées sous des myrtècies, entrelaçant leurs noms sur l'écorce des chênes, vantant avec esprit leur plaisir et leur peine. C'est Pierrot, c'est Colin, dont le bras vigoureux soulève un char tremblant dans un fossé bourbeux. Perrette au point du jour est au champ la première. Je les vois, haletants et couverts de poussière, bravés dans ces travaux chaque jour répétés, et le froid des hivers, et le feu des étés. Ils chantent cependant, leur voix fausse et rustique, gaiement de pèlerins détonne un vieux cantique. La paix, le doux sommeil, la force, la santé sont le fruit de leur peine et de leur pauvreté. Si Colin voit Paris, ce fracas de merveilles,
sans rien dire à son cœur, assourdit ses oreilles. Il ne désire point ses plaisirs turbulents. Il ne les conçoit pas. Il regrette ses chants. Dans ses chants fortunés, l'amour même l'appelle. Et tandis que d'amis, courant de belle en belle, sous des lambris dorés et vernis par Martin, des intrigues du temps composant son destin, dupé par sa maîtresse et haï par sa femme, prodigue à vain beauté ses chansons et sa flamme. Qu'est Églé, qui l'aimait pour Chloris qui le fuit, et prend pour volupté le scandale et le bruit. Colin, plus vigoureux et pourtant plus fidèle, revole vers Lisette en la saison nouvelle. Il vient, après 3 mois de regrets et d'ennui, lui présenter des dons aussi simples que lui. Il n'a point donné ces riches bagatelles qu'hébervant à crédit pour tromper tant de belles. Sans tous ces riens brillants, il peut toucher un cœur. Il n'en a pas besoin. C'est le phare du bonheur. L'aigle fier et rapide, aux ailes étendues, suit l'objet de sa flamme élancée dans les nues. Dans l'ombre des vallons, le taureau bondissant cherche en paix sa génisse et plaît en mugissant. Au retour du printemps, la douce Philomèle, attendrie par ses chants, sa compagne fidèle, et du sein des buissons, le moucheron léger se mêle en bourdonnant aux insectes de l'air. De son être content, qui d'entre eux s'inquiète, s'il est quelque autre espèce, ou plus ou moins parfaite. Et qu'importe à mon sort, mes plaisirs présents, qu'ils soient d'autres heureux, qu'ils soient des biens plus grands. Mais quoi, cet indigent, ce mortel familique, cet objet dégoûtant de la pitié publique, d'un cadavre vivant traînant le reste affreux, respirant pour souffrir, est-il un homme heureux? Non, sans doute. Et Damas qu'un esclave détrône, ce vizir déposé, ce grand qu'on emprisonne, ont-ils des jours sereins quand ils sont dans les fers? Tout État a ses maux, tout homme a ses revers. Moins hardi dans la paix, plus actif dans la guerre, Charles aurait sous ses lois retenu l'Angleterre. Dufresne, moins prodigue et docile au bon sens, ne point dans la misère avilit ses talents. Tout est égal enfin, la cour a ses fatigues, l'église a ses combats, la guerre a ses intrigues, le mérite modeste est souvent obscurci, le malheur est partout, mais le bonheur aussi. Ce n'est point la grandeur, ce n'est point la bassesse, le bien, la pauvreté, l'âge mûr, la jeunesse, qui fait ou l'infortune ou la félicité. Jadis le pauvre Irus, honteux et rebuté, contemplant de Crésus l'orgueilleuse opulence, murmurait hautement contre la providence. Que d'honneur, disait-il, que d'éclat, que de bien, que Crésus est heureux, il a tout et moi rien. Comme il disait ces mots, une armée en furie attaquant son palais le tyran de Carie. De ces vils courtisans il est abandonné, il fuit, on le poursuit, il est pris, enchaîné. On pille ses trésors, on ravit ses maîtresses. Il pleure, il aperçoit, au fort de ses détresses, Irus, le pauvre Irus qui, parmi tant d'horreurs, sans songer aux vaincus, boit avec les vainqueurs. Ô Jupiter, dit-il, ô sort inexorable, Irus est trop heureux, je suis seul misérable. Ils se trompaient tous deux, et nous nous trompons tous. Ah, du destin d'autrui ne soyons point jaloux. Gardons-nous de l'éclat qu'un fou dehors imprime. Tous les cœurs sont cachés, tout homme est un abîme. La joie est passagère, et le rire est trompeur. Hélas, où donc chercher, où trouver le bonheur? En tout lieu, en tout temps, dans toute la nature, nulle part tout entier,
partout avec mesure et surtout passager, or dans son seul auteur. Il est semblable au feu dont la douce chaleur, dans chaque autre élément secret s'insinue, descend dans les rochers, s'élève dans la nuit, va rougir le corail dans le sable des mers, et vit dans les glaçons qu'on durcit les hivers. Ciel, en nous formant, mélangeant notre vie, de désir, de dégoût, de raison, de folie, de moments de plaisir et de jours de tourment. De notre être imparfait, voilà les éléments. Il compose tout l'homme, il forme son essence, et Dieu nous pèse tous dans la même balance. Deuxième discours de la liberté. On entend par ce mot liberté le pouvoir de faire ce qu'on veut. Il n'y a et ne peut y avoir d'autre liberté. C'est pourquoi Locke l'a si bien défini. Puissance. Dans le cours de nos ans, étroit et court passage, si le bonheur qu'on cherche est le prix du vrai sage, qui pourrait me donner ce trésor précieux? Dépend-il de moi-même? Est-ce un présent des cieux? Est-il comme l'esprit, la beauté, la naissance, partage indépendant de l'humaine prudence? Suis-je libre en effet? Ou mon âme et mon corps sont-ils d'un autre agent les aveugles ressorts? Enfin ma volonté qui me meut, qui m'entraîne dans le palais de l'âme est-elle esclave ou reine? Obscurément plongé dans ce doute cruel, mes yeux, chargés de pleurs, se tournaient vers le ciel. Lorsqu'un de ces esprits que le souverain être plaça près de son trône et fit pour le connaître, qui respire dans lui, qui brûle de ses feux, descendit jusqu'à moi de la voûte des cieux. Car on voit quelquefois ces fils de la lumière éclairer d'un mondain l'âme simple et grossière, et fuir obstinément tout docteur orgueilleux qui dans sa chair assis pense être au-dessus d'eux. Et le cerveau troublé des vapeurs d'un système prend ses brouillards épais pour le jour du ciel même. Écoute, me dit-il, prends à me consoler, ce que tu peux entendre et qu'on peut révéler. J'ai pitié de ton trouble, et ton âme sincère, puisqu'elle s'est doutée, mérite qu'on l'éclaire. Oui, l'homme sur la terre est libre ainsi que moi. C'est le plus beau présent de notre commun roi. La liberté qu'il donne à tout être qui pense fait des moindres esprits la vie et le sens. Qui conçoit, veut, agit, est libre en agissant. C'est l'attribut divin de l'être tout-puissant. Il en fait un partage à ses enfants qu'il aime. Nous sommes ses enfants, des ombres de lui-même. Il conçut et il voulut, et l'univers naquit. Ainsi, lorsque tu veux, la matière obéit. Souverain sur la terre et roi par la pensée, tu veux, et sous tes mains la nature est forcée. Tu commandes aux mers, au souffle des zéphyrs, à ta propre pensée et même à tes désirs. Ah, sans la liberté, que seraient donc nos âmes, mobiles agitées par d'invisibles flammes, nos vœux, nos actions, nos plaisirs, nos dégoûts de notre être, en un mot, rien ne serait à nous. Un artisan suprême et puissante machine, automate pensant, mû par des mains divines, nous serions à jamais de mensonges occupés, vil instrument d'un Dieu qui nous aurait trompés. Comment, sans liberté, serions-nous ces images
Que lui reviendrait-il de ces brutes sauvages? On ne peut donc lui plaire, on ne peut l'offenser. Il n'a rien à punir, rien à récompenser. Dans les cieux, sur la terre, il n'est plus de justice. Puisse elle et sa vertu, des fontaines sans vice. Le destin nous entraîne à nos affreux penchants, et ce chaos du monde est fait pour les méchants. L'oppresseur insolent, l'usurpateur avare, la cartouche, Miriouite ou tel autre barbare, plus coupable enfin que le calomniateur dira « Je n'ai rien fait, Dieu seul en est l'auteur. Ce n'est pas moi, c'est lui qui manque à ma parole, qui frappe par mes mains, pille, brûle, viole. » C'est ainsi que le Dieu de justice et de paix serait l'auteur du trouble et le Dieu des forfaits. Les tristes partisans de ce dogme effroyable diraient-ils rien de plus s'il adorait le diable? J'étais à ce discours tel qu'un homme enivré, qui s'éveille en sursaut d'un grand jour éclairé, et dont la clignotante et débile paupière lui laisse encore à peine entrevoir la lumière. J'osais répondre enfin d'une timide voix. Interprète sacré des éternelles lois, pourquoi, si l'homme est libre, a-t-il tant de faiblesse? Que lui sert le flambeau de sa vaine sagesse? Il le suit, il s'égare, et, toujours combattu, il embrasse le crime en aimant la vertu. Pourquoi ce roi du monde est si libre et si sage, subit-il si souvent un si dur esclavage? L'esprit consolateur à ces mots répondit: quelle douleur injuste accable ton esprit! La liberté, dis-tu, t'es quelquefois ravi. Dieu te la devait-il immuable, infini, égal en tout état, en tout temps, en tout lieu? Tes destins sont d'un homme, et tes vœux sont d'un Dieu. Quoi? Dans cet océan, cette tombe qui nage, dira: l'immensité doit être mon partage. Non, tout est faible en toi, changeant et limité, ta force, ton esprit, tes talents, ta beauté. La nature en tous sens a des bornes prescrites, et le pouvoir humain serait seul sans limite. Mais, dis-moi, quand ton cœur, formé de passion, se rend malgré lui-même à leur impression, qu'il sent dans ses combats sa liberté vaincue, tu l'avais donc en toi, puisque tu l'as perdue. Une fièvre brûlante, attaquant tes ressorts, vient à pas inégaux miner ton faible corps. Mais quoi? Par ce danger répandu sur ta vie, ta santé pour jamais n'est point anéantie. On te voit revenir des portes de la mort, plus ferme, plus content, plus tempérant, plus fort. Connais mieux l'heureux don que ton chagrin réclame, la liberté dans l'homme et la santé de l'âme. On la perd quelquefois, la soif de la grandeur, la colère, l'orgueil, un amour suborneur, d'un désir curieux les trompeuses saillies. Hélas, combien le cœur a-t-il de maladies? Mais contre leur assaut tu seras raffermi. Prends ce livre sensé, consulte cet ami, un ami dont du ciel est le vrai bien du sage. Voilà l'Helvétius, le Sylva, le Vernage, que le Dieu des humains, prompt à les secourir, daigne leur envoyer sur le point de périr. Est-il le seul mortel de qui l'homme insensé, quand il est en péril, est une autre pensée? Voix de la liberté, cet ennemi mutin, aveugle partisan d'un aveugle destin, entend comme il consulte, approuve, délibère, entend de quel reproche il couvre un adversaire. Vois comment d'un rival il cherche à se venger, comme il punit son fils et le veut corriger. Il le croyait donc libre. Oui, sans doute lui-même dément à chaque pas son funeste système. Il mentait à son cœur en voulant expliquer ce dogme absurde à croire, absurde à pratiquer. Il reconnaît en lui le sentiment qu'il brave. Il agit comme libre et parle comme esclave. Sûr de ta liberté, rapporte à son auteur ce don que sa bonté te fit pour ton bonheur. Commande à ta raison d'éviter ces querelles, des tyrans de l'esprit dispute immortelle,
ferment tes sentiments et simple dans ton cœur, aime la vérité, mais pardonne à l'erreur. Fuis les emportements d'un zèle trabilaire. Ce mortel qui s'égare est un homme, est un frère. Sois sage pour toi seul, compatissant pour lui. Fais ton bonheur enfin par le bonheur d'autrui. Ainsi parlait la voix de ce sage suprême. Ses discours m'élevaient au-dessus de moi-même. J'allais lui demander, indiscret dans mes vœux, des secrets réservés pour les peuples des cieux. Ce que c'est que l'esprit, l'espace, la matière, l'éternité, le temps, le ressort, la lumière. Étranges questions qui confondent souvent le profond et rêveux onde et le subtil mérant. Et qu'expliquait en vain dans ces doctes chimères l'auteur des tourbillons quand l'on ne croit plus guère. Mais déjà, s'échappant mon œil enchanté, il volait au séjour où lui la vérité. Il n'était pas vers moi descendu pour m'apprendre les secrets du Très-Haut que je ne puis comprendre. Mes yeux d'un plus grand jour auraient été blessés. Il m'a dit, sois heureux. Il m'en a dit assez. Troisième discours de l'envie. Si l'homme est créé libre, il doit se gouverner. Si l'homme a des tyrans, il les doit détrôner. On ne le sait que trop, ces tyrans sont les vices. Le plus cruel de tous dans ses sombres caprices, le plus lâche à la fois et le plus acharné, qui plonge au fond du cœur un trait empoisonné. Ce bourreau de l'esprit, quel est-il? C'est l'envie. L'orgueil lui donne la lettre au sein de la folie. Rien ne peut l'adoucir, rien ne peut l'éclairer. Quoiqu'enfant de l'orgueil, il craint de se montrer. Le mérite étranger est un poids qui l'accable, semblable à ce géant si connu dans la fable, triste ennemi des dieux, par les dieux écrasé, lançant en vain les feux dont il est embrasé. Il blasphème. Il s'agite en sa prison profonde. Il croit pouvoir donner des secousses au monde. Il fait trembler l'Etna dont il est oppressé. L'Etna sur lui retombe. Il en est terrassé. J'ai vu des courtisans, ivres de fausse gloire, détester d'enviard l'éclat de la victoire. Ils haïssaient le bras qui faisait leur appui. Ils combattaient pour eux. Ils parlaient contre lui. Ce héros eut raison quand, cherchant les batailles, il disait à Louis, « Je ne crains qu'à Versailles. Contre vos ennemis je marche sans effroi. Défendez-moi des miens. Ils sont près de mon roi. » Cœur jaloux, à quel mot êtes-vous donc en proie? Vos chagrins sont formés de la publique joie. Convives dégoûtés, l'aliment le plus doux, aigri par votre bile, est un poison pour vous. Ô vous qui de l'honneur entrez dans la carrière, cette route à vous seul appartient-elle entière? N'y pouvez-vous souffrir les pas d'un concurrent? Voulez-vous ressembler à ces rois d'Orient qui, de l'Asie esclave oppresseur arbitraire, pensent ne bien régner qu'en étranglant leurs frères? Lorsqu'au jeu du théâtre, écueil de tant d'esprit, une affiche nouvelle entraîne tout Paris.
Quand Dufresne et Gossin, d'une voix attendrie, font parler Orosman, Alzire, Zénobie, le spectateur content qu'un beau trait vient saisir, laisse couler des pleurs, enfant de son plaisir. Rufus désespéré que ce plaisir outrage, pleure aussi dans un coin, mais ses pleurs sont de rage. Eh bien, pauvre affligé, si ce fragile honneur, si ce bonheur d'un autre a déchiré ton cœur, mets du moins à profit le chagrin qui t'anime. Mérite un tel succès, compose, efface, lime. Le public applaudit au vers du glorieux. Est-ce un affront pour toi? Courage, écris, fais mieux. Mais garde-toi surtout, si tu crains les critiques, d'envoyer à Paris tes aïeux chimériques. Ne fais plus grimacer tes odieux portraits sous des crayons grossiers pillés chez Rabelais. Tôt ou tard on condamne un rimeur satirique dont la moderne muse emprunte un air gothique et, dans un vers forcé que surcharge un vieux mot, couvre son peu d'esprit des phrases de Marot. Ce jargon dans un conte est encore supportable, mais le vrai veut un air, un ton plus respectable. Si tu veux, faux dévot, séduire un sot lecteur, au miel d'un froid sermon mêle un peu moins d'aigreur, que ton jaloux orgueil parle un plus doux langage, singe de la vertu, masque mieux ton visage. La gloire d'un rival s'obstine à tout trajet, c'est en le surpassant que tu dois t'en venger. Érige un monument plus haut que ton trophée, mais pour siffler rameau, l'on doit être un Orphée. Qu'un petit monstre noir, peint de rouge et de blanc, se garde de rail ou Vénus ou Rohan, on ne s'embellit point en blâmant sa rivale, qu'a servi contre Bayle une infâme cabale. Par le fougueux jurieux Bayle, persécuté, sera des bons esprits à jamais respecté. Et le nom de Jurieux, son rival fanatique, n'est aujourd'hui connu que par l'horreur publique. Souvent dans ses chagrins, misérable auteur descend au rôle affreux de calomniateur. Au lever de ces gens, chez Nestor, chez Narcisse, il distille à longs traits son absurde malice. Pour lui, tout est scandale et toute impiété. Assuré que ce globe, en secours sans portée, s'élève à l'équateur, en tournant sur lui-même, c'est un raffinement d'erreur et de blasphème. Malebranche est spinoziste, et là, quand ses écrits du poison d'Épicure infectent les esprits. Pope est un scélérat, dès qu'il a plume impie, ose vanter de Dieu la clémence infinie, qui prétend follement, ô le mauvais chrétien, que Dieu nous aime tous et qu'ici tout est bien. 100 fois plus malheureux et plus infâme encore est ce fripier des cris que d'intérêt dévore, qui vont plus offrant son encre et ses fureurs. Méprisable en son goût, détestable en ses mœurs, médisant, qu'il se plaint des brocards qui les suit, satirique ennuyeux, disant que tout l'ennuie, criant que le bon goût s'est perdu dans Paris, et le prouvant très bien, du moins par ses écrits. On peut à des préaux pardonner la satire. Il joignit l'art de plaire au malheur de médire. Le miel que cette abeille avait tiré des fleurs pouvait de ses piqûres adoucir les douleurs. Mais pour un lourd frelon méchamment imbécile, qui vit du mal qu'il fait et nuit sans être utile, on écrase à plaisir cet insecte orgueilleux qui fatigue l'oreille et qui choque les yeux. Quelle était votre erreur, ô vous, peintre vulgaire, vous, rivaux clandestins, dont les mains téméraires, dans ce cloître où Bruno semble encore respirer, par une lâche envie ont pu défigurer du Zeuxis des Français les savantes peintures. L'honneur de son pinceau s'accrut par vos injures, ses lambeaux déchirés en sont plus précieux, ses traits en sont plus beaux, et vous plus odieux. Détestons à jamais un si dangereux vice. S'il nous faut chérir ce trait plein de justice d'un critique modeste et d'un vrai bel esprit, qui, lorsque Richelieu follement entreprit de rabaisser du cid la naissante merveille, tandis que Chapelain osait juger Corneille, chargé de condamner cet ouvrage imparfait, dit pour tout jugement:
je voudrais l'avoir fait. C'est ainsi qu'un grand cœur s'est pensé d'un grand homme. À la voix de Colbert, Bernini vint de Rome, de Perrault dans le Louvre, et l'admira à la main. Ah, dit-il, si Paris renferme dans son sein des travaux si parfaits, un si rare génie, fallait-il m'appeler du fond de l'Italie? Voilà le vrai mérite. Il parle avec candeur. L'envie est à ses pieds, la paix dans son cœur. Qu'il est grand, qu'il est doux de se dire à soi-même. Je n'ai point d'ennemis, j'ai des rivaux que j'aime. Je prends part à leur gloire, à leurs mots, à leurs biens. Les arts nous ont unis, leurs beaux jours sont les miens. C'est ainsi que la terre avec plaisir rassemble ces chênes, ces sapins qui s'élèvent ensemble. Un suc toujours égal est préparé pour eux. Leurs pieds touchent aux enfers, leur cime est dans les cieux. Leur tronc inébranlable et leur pompeuse tête résistent en se touchant au coude à la tempête. Ils vivent l'un par l'autre, ils triomphent du temps, tandis que sous leur ombre on voit de vils serpents se livrer en sifflant des guerres intestines et de leur sang impur arroser leurs racines. Quatrième discours, de la modération en tout, dans l'étude, dans l'ambition, dans les plaisirs. À Monsieur Helvétius. Tout vouloir est d'un fou, l'excès est son partage, la modération est le trésor du sage. Il sait régler ses goûts, ses travaux, ses plaisirs, mettre un but à sa course, un terme à ses désirs. Nul ne peut avoir tout. L'amour de la science a guidé ta jeunesse au sortir de l'enfance. La nature est ton livre, et tu prétends y voir moins ce qu'on a pensé que ce qu'il faut savoir. La raison te conduit, avance à sa lumière. Marche encore quelques pas, mais borne ta carrière. Au bord de l'infini, ton cours doit s'arrêter. Là commence un abîme, il le faut respecter. Ré au mur, dont la main si savante et si sûre a percé tant de fois la nuit de la nature, m'apprendra-t-il jamais par quel subtil ressort l'éternel artisan fait végéter les corps? Pourquoi l'aspic affreux, le tigre, la panthère n'ont jamais adouci leur cruel caractère? Et que, reconnaissant la main qui le nourrit, le chien meurt en léchant le maître qu'il chérit. D'où vient qu'avec 100 pieds qui semblent inutiles, cet insecte tremble entraîne ses pas débiles? Pourquoi ce ver changeant se bâtit un tombeau, s'enterre et ressuscite avec un corps nouveau? Et le front couronné, tout brillant d'étincelles, s'élance dans les airs en déployant ses ailes? Le sage du failli, parmi ses plans d'hiver, végétaux rassemblés des bouts de l'univers, me dira-t-il pourquoi la tendre sensitive se flétrit sous nos mains, honteuse et fugitive? Pour découvrir un peu ce qui se passe en moi, je m'en vais consulter le médecin du roi. Sans doute il en sait plus que ses doctes confrères. Je veux savoir de lui par quel secret mystère ce pain, cet aliment dans mon corps digéré, se transforme en un lait doucement préparé.
Comment toujours filtrer dans ces routes certaines? En longs ruisseaux de pourpre, il court enfler mes veines. Mon corps languissant rend un pouvoir nouveau, fait palpiter mon cœur et penser mon cerveau. Il lève au ciel les yeux, il s'incline, il s'écrie. Demandez-le à ce Dieu qui nous donna la vie. Courrier de la physique, argonaute nouveau, qui franchissait les monts, qui traversait les eaux, ramenez des climats soumis aux trois couronnes, vos perches, vos secteurs et surtout de la ponne. Vous avez confirmé dans ces lieux pleins d'ennui ce que Newton connut sans sortir de chez lui. Vous avez arpenté quelques faibles parties des flancs toujours glacés de la terre aplatie. Dévoilez ces ressorts qui font la pesanteur. Vous connaissez les lois qui établissent son auteur. Parlez, enseignez-moi comment ces mains fécondes font tourner tant de cieux, graviter tant de mondes. Pourquoi vers le soleil notre globe entraîné se mue autour de soi sur son axe incliné? Parcourant en 12 ans les célestes demeures, d'où vient que Jupiter a son jour de 10 heures? Vous ne le savez point, votre savant compas mesure l'univers et ne le connaît pas. Je vous vois dessiner, par un art infaillible, les dehors d'un palais à l'homme inaccessible. Les angles, les côtés sont marqués par vos traits. Le dedans à vos yeux est fermé pour jamais. Pourquoi donc m'affliger si ma débile vue ne peut percer la nuit sur mes yeux répandus? Je n'imiterai point ce malheureux savant qui, des feux de l'Etna, scrutateur imprudent, marchant sur des monceaux de bitume et de cendres, fut consumé du feu qu'il cherchait à comprendre. Modérons-nous surtout dans notre ambition, c'est du cœur des humains la grande passion. L'empesé magistrat, le financier sauvage, la prude aux yeux dévots, la coquette volage, vont en poste à Versailles essuyer des mépris, qu'ils reviennent soudain rendre en poste à Paris. Les libres habitants des rives du Permès ont saisi quelquefois cette amorce traîtresse. Pluton va raisonner à la cour de Denis. Racine, janséniste, est auprès de Louis. L'auteur voluptueux qui célébra Glycère prodigue au fils d'Octave un encens mercenaire. Moi-même, renonçant mes premiers dessins, j'ai vécu, je l'avoue, avec des souverains. Mon vaisseau fit naufrage aux mers de ces sirènes. Leur voix flatta mes sens, ma main porta leur chaîne. On me dit, je vous aime, et je crus comme un sot qu'il était quelque idée attachée à ce mot. J'y fus pris, j'asservis au vain désir de plaire, la mâle liberté qui fait mon caractère. Et, perdant la raison dont je devais m'armer, j'allais m'imaginer qu'un roi pouvait aimer, que je suis revenu de cette erreur grossière. À peine de la cour j'entrai dans la carrière, que mon âme éclairée, ouverte au repentir, n'eut d'autre ambition que d'en pouvoir sortir. Raisonneurs beaux esprits, et vous qui croyez l'être, voulez-vous vivre heureux? Vivez toujours sans maître. Oh, vous qui ramenez dans les murs de Paris tous les excès honteux des mœurs de Sibari, qui, plongés dans le luxe, énervés de mollesse, nourrissez dans votre âme une éternelle ivresse. Apprenez, insensés qui cherchez le plaisir, et l'art de le connaître, et celui de jouir. Les plaisirs sont les fleurs que notre divin maître, dans les ronces du monde autour de nous fait naître. Chacune a sa saison, et par des soins prudents, on peut en conserver pour l'hiver de nos ans. Mais s'il faut les cueillir, c'est d'une main légère. On flitterait aisément leur beauté passagère. N'offrez pas à vos sens de mollesse accablés tous les parfums de fleurs à la fois exhalés. Il ne faut point tout voir, tout sentir, tout entendre. Quittons les voluptés pour savoir les reprendre. Le travail est souvent le père du plaisir. Je plains l'homme accablé du poids de son loisir. Le bonheur est un bien que nous vend la nature. Il n'est point ici-bas de moisson sans culture. Tout veut des soins sans doute, et tout est acheté. Regardez Brossoret, de sa table entêtée, au sortir d'un spectacle, où de tant de merveilles, le son, perdu pour lui, frappe en vain ses oreilles. Il se traîne à souper, plein d'un secret ennui, cherchant en vain la joie et fatigué de lui.
Son esprit, offusqué d'une vapeur grossière, jette encore quelques traits sans force et sans lumière. Parmi les voluptés dont il croit s'enivrer, malheureux, il n'a pas le temps de désirer. Jadis trop caressé des mains de la mollesse, le plaisir s'endormit au sein de la paresse. La langueur l'accabla, plus de chant, plus de vers, plus d'amour, et l'ennui détruisait l'univers. Un Dieu qui prit pitié de la nature humaine, mit auprès du plaisir le travail et la peine. La crainte l'éveilla, l'espoir guida ses pas. Ce cortège aujourd'hui l'accompagne ici-bas. Semez vos entretiens de fleurs toujours nouvelles. Je le dis aux amants, je le répète aux belles. D'amont, tes sens trompeurs et qui t'ont gouverné, t'ont promis un bonheur qu'ils ne t'ont point donné. Tu crois, dans les douceurs qu'un tendre amour apprête, soutenir de Daphné l'éternel tête-à-tête. Mais ce bonheur usé n'est qu'un dégoût affreux, et vous avez besoin de vous quitter tous deux. Ah, pour vous voir toujours sans jamais vous déplaire, il faut un cœur plus noble, une âme moins vulgaire, un esprit vrai, sensé, fécond, ingénieux, sans humeur, sans caprice, et surtout vertueux. Pour les cœurs corrompus, l'amitié n'est point faite. Ô divine amitié, félicité parfaite, seul mouvement de l'âme où l'excès soit permis, changeant bien tous les maux où le ciel me soumit. Compagne de mes pas dans toutes mes demeures, dans toutes les saisons et dans toutes les heures. Sans toi, tout âme est seul. Il peut, par ton appui, multiplier son être et vivre dans autrui. Idole d'un cœur juste et passion du sage, amitié, que ton nom couronne cet ouvrage, qu'il préside à mes vers comme il règne en mon cœur. Tu m'as appris à connaître, à chanter le bonheur. Cinquième discours sur la nature du plaisir. Jusqu'à quand verrons-nous ce rêveur fanatique fermer le ciel au monde et d'un ton despotique, damnant le genre humain qu'il prétend convertir, nous prêcher la vertu pour la faire haïr? Sur les pas de Calvin, ce fou sombre et sévère croit que Dieu, comme lui, n'agit qu'avec colère. Je crois voir d'un tyran le ministre abhorré, d'esclaves qu'il a fait tristement entourer, dictant d'un air hideux ses volontés sinistres. Je cherche un roi plus doux et de plus doux ministres. Timon se croit parfait depuis qu'il n'aime rien. Il faut que l'on soit homme avant d'être chrétien. Je suis homme, et d'un Dieu je chéris la clémence. Mortel, venez à lui, mais par reconnaissance. La nature, attentive à remplir vos désirs, vous appelle à ce Dieu par la voix des plaisirs. Il encore n'a chanté sa bonté tout entière. Par le seul mouvement, il conduit la matière. Mais c'est par le plaisir qu'il conduit les humains. Sentez du moins les dons prodigués par ses mains. Tout mortel au plaisir a dû son existence. Par lui le corps agit, le cœur sent, l'esprit pense. Soit que du doux sommeil la main ferme vos yeux, soit que le jour pour vous vienne embellir les cieux, soit que, vos sens flétris cherchant leur nourriture, l'aiguillon de la faim presse en vous la nature, ou que l'amour vous force en des moments plus doux à produire un autre être, à revivre après vous. Partout d'un Dieu clément la bonté salutaire attache à vos besoins plaisir nécessaire. Les mortels, en un mot,
n'ont point d'autre moteur, sans l'attrait du plaisir, sans ce charme vainqueur qui des lois de l'hymen eût subi l'esclavage. Quelle beauté jamais aurait eu le courage de porter un enfant dans son sein renfermé, qui déchire en naissant les flancs qui l'ont formé, de conduire avec crainte une enfance imbécile, et d'un âge fougueux l'imprudence indocile. Ah, dans tous vos états, en tout temps, en tout lieu, mortels, à vos plaisirs reconnaissez un Dieu. Que dis-je? À vos plaisirs, c'est à la douleur même que je connais de Dieu la sagesse suprême. Ce sentiment si prompt dans nos cœurs répandus, parmi tous nos dangers sentinelle assidue, d'une voix salutaire incessamment nous crie: ménagez, défendez, conservez votre vie. J'ai de sombres dévots l'amour propre et damné. C'est l'ennemi de l'homme, aux enfers il est né. Vous vous trompez, ingrat, c'est un don de Dieu même. Tout amour vient du ciel, Dieu nous chérit, il s'aime. Nous nous aimons dans nous, dans nos biens, dans nos fils, dans nos concitoyens, surtout dans nos amis. Cet amour nécessaire est l'âme de notre âme. Notre esprit est porté sur ses ailes de flamme. Oui, pour nous élever aux grandes actions, Dieu nous a, par bonté, donné les passions. Tout dangereux qu'il est, c'est un présent céleste. L'usage en est heureux, si l'abus est funeste. J'admire et ne plains point un cœur maître de soi, qui, tenant ses désirs enchaînés sous sa loi, s'arrache au genre humain pour Dieu qui nous fit naître, se plaît à l'éviter plutôt qu'à le connaître. Et, brûlant pour son Dieu d'un amour dévorant, fuit les plaisirs permis pour un plaisir plus grand. Mais que, fier de ses croix, vain de ses abstinences, et surtout en secret lassé de ses souffrances, il condamne dans nous tout ce qu'il a quitté, l'hymen, le nom de père et la société. On voit de cet orgueil la vanité profonde. C'est moins l'ami de Dieu que l'ennemi du monde. On lit dans ses chagrins les regrets des plaisirs. Le ciel nous fit un cœur, il lui faut des désirs. Des stoïques nous vaut le ridicule maître, prétend m'ôter à moi, mais privé de mon être. Dieu, si nous l'en croyons, serait servi par nous, ainsi qu'en son sérail un musulman jaloux, qui n'admet près de lui que ces monstres d'Asie, que le faire priver des sources de la vie. Vous qui vous élevez contre l'humanité, n'avez-vous lu jamais la docte Antiquité? Ne connaissez-vous point les filles de Pélie? Dans leur aveuglement, voyez votre folie. Elles croyaient dompter la nature et le temps, et rendre leur vieux père à la fleur de ses ans. Leurs mains par piété dans son sein se plongèrent, croyant le rajeunir, ses filles l'égorgèrent. Voilà votre portrait, stoïque abusé. Vous voulez changer l'homme et vous le détruisez. Usez, n'abusez point. Le sage ainsi l'ordonne. Je fuis également Épictète et Pétrone. L'abstinence ou l'excès ne fit jamais d'heureux. Je ne conclus donc pas, orateur dangereux, qu'il faut lâcher la bride aux passions humaines. De ce cours si fougueux, je veux tenir les rênes. Je veux que ce torrent, par un heureux secours, sans inonder mes champs, les abreuve en son cours. Vent, épurer les airs et souffler sans tempête. Soleil, sans nous brûler, marche et lui sur nos têtes. Dieu des êtres pensants, Dieu des cœurs fortunés, conservez les désirs que vous m'avez donnés. Ce goût de l'amitié, cette ardeur pour l'étude, cet amour des beaux-arts et de la solitude. Voilà mes passions, mon âme en tous les temps goûta de leur attrait les plaisirs consolants. Quand sur les bords du Main, deux écumeurs barbares, les lois des nations violateurs avares, deux fripons abreuvaient, brigands accrédités, épuisaient contre moi leur lâche cruauté. Le travail occupait ma fermeté tranquille. Des arts qu'il ignorait, leur antre fut l'asile. Ainsi le dieu des bois enflait ses chalumeaux. Quand le voleur Cacus enlevait ses troupeaux, il n'interrompit point sa douce mélodie. Heureux qui jusqu'au temps du terme de sa vie, ces beaux-arts amoureux peut cultiver leurs fruits. Il brave l'injustice, il calme ses ennuis. Il pardonne aux humains,
Il rit de leur délire, et de sa main mourante, il touche encore sa lyre. Sixième discours sur la nature de l'homme. La voix de la vertu préside à tes conseils. Elle m'appelle à toi par le charme des vers. Ta granditude est l'homme et de ce labyrinthe, le fil de la raison te fait chercher l'enceinte. Montre l'homme à mes yeux, honteux de m'ignorer. Dans mon être, dans moi, je cherche à pénétrer. Des Préaux et Pascal en ont fait la satire. Pape et le grand Leibniz, moins enclins à médire, semblent dans leur écrit prendre un sage milieu. Ils descendent à l'homme, ils s'élèvent à Dieu. Mais quelle épaisse nuit voile encore la nature sur le type nouveau de cette énigme obscure. Chacun a dit son mot, on a longtemps rêvé. Le vrai sens de l'énigme est-il enfin trouvé? Je sais bien qu'à souper, chez Laïs ou Catulle, cet examen profond passe pour ridicule. Là, pour tout argument, quelques couplets malins exercent plaisamment nos cerveaux libertins. Autre temps, autre étude. Et la raison sévère trouve accès à son tour et peut ne point déplaire. Dans le fond de son cœur, on se plaît à rentrer. Nos yeux cherchent le jour, lent nous éclairer. Le grand monde est léger, inappliqué, volage. Sa voix trouble et séduit. Est-on seul? On est sage. Je veux l'être, je veux m'élever avec toi. Des fanges de la terre au trône de son roi. Montre-moi, si tu peux, cette chaîne invisible, du monde des esprits, du monde sensible. Cet ordre si caché de tant d'êtres divers, que Pope, après Platon, crut voir dans l'univers. Pour me presser en vain, cette vaste science, où passe ma portée, où me force au silence. Mon esprit, resserré sous le compas français, n'a point la liberté des Grecs et des Anglais. Pape a droit de tout dire, et moi je dois me taire. À Bourges, un bachelier peut percer ce mystère. Je n'ai point mes degrés, et je ne prétends pas hasarder pour un mot de dangereux combat. Écoutez seulement un récit véritable, que peut-être Fourmont prendra pour une fable, et que je lus hier dans un livre chinois, qu'un jésuite à Pékin traduisit autrefois. Un jour, quelques souris se disaient l'une à l'autre, que ce monde est charmant, que l'empire est le nôtre. Ce palais si superbe est élevé pour nous. De toute éternité, Dieu nous fit ces grands trous. Vois-tu ces gras jambons sous cette voûte obscure? Ils y furent créés des mains de la nature. Ces montagnes de l'art, éternel aliment, sont pour nous en ces lieux jusqu'à la fin des temps. Oui, nous sommes grands dieux, si l'on en croit nos sages. Le chef-d'œuvre, la fin, le but de tes ouvrages. Les chats sont dangereux et prompts à nous manger, mais c'est pour nous instruire et pour nous corriger. Plus loin, sur le duvet d'une herbe renaissante, près des bois, près des eaux, une troupe innocente, de canards nasillants, de dindons rengorgés, de gros moutons bêlants que leur laine a chargés, disaient « Tout est à nous, bois, prés, étangs, montagnes. Le ciel pour nos besoins fait verdir les campagnes. » L'âne passait auprès et, se mirant dans l'eau, il rendait grâce au ciel en se trouvant si beau. Pour les ânes, dit-il, le ciel a fait la terre. L'homme est né, mon esclave, il me pense, il me ferre, il m'étrie, il me lave, il prévient mes désirs. Il bâtit mon sérail,
il conduit mes plaisirs. Respectueux témoin de ma noble tendresse, ministre de ma joie, il m'amène une ânesse. Et je ris quand je vois cet esclave orgueilleux envier l'heureux don que j'ai reçu des cieux. L'homme vint et cria. Je suis puissant et sage, cieux, terre, éléments, tout est pour mon usage. L'océan fut formé pour porter mes vaisseaux, les vents sont mes courriers, les astres mes flambeaux. Ce globe qui des nuits blanchit les sombres voiles, croît, décroît, fuit, revient et préside aux étoiles. Moi, je préside à tout, mon esprit éclairé, dans les bornes du monde eût été trop serré. Mais enfin, de ce monde et l'oracle et le maître, je ne suis point encore ce que je devrais être. Quelque ange alors, qui là-haut dans les cieux, règle ses mouvements imparfaits à nos yeux, en faisant tournoyer ces immenses planètes, disait, pour nos plaisirs sans doute elles sont faites. Puis de là sur la terre il jetait un coup d'œil, il se moquait de l'homme et de son sot orgueil. Le tien les entendit, il voulut que sur l'heure, on les fit assembler dans sa haute demeure, anges, hommes, quadrupèdes, et ces êtres divers, dont chacun forme un monde dans ce vaste univers. Ouvrage de mes mains, enfants du même Père, qui portez, leur dit-il, mon divin caractère. Vous êtes nés pour moi, rien ne fut fait pour vous. Je suis le centre unique où vous répondez tous. Des destins et des temps connaissez le seul maître. Rien n'est grand ni petit, tout est ce qu'il doit être. D'un parfait assemblage instrument imparfait, dans votre remplacé demeurez satisfait. L'homme ne le fut point. Cette indocile espèce sera-t-elle occupée à murmurer sans cesse? Un vieux lettré chinois, qui toujours sur les bancs combattit la raison par de beaux arguments, plein de Confucius, et sa logique en tête, distinguant, concluant, présentant sa requête. Pourquoi suis-je en un point resserré par le temps? Mes jours devraient aller par-delà 20 000 ans. Ma taille, pour le moins, dut avoir 100 coudées. D'où vient que je ne puis, plus prompt que mes idées, voyager dans la lune et réformer son cours? Pourquoi faut-il dormir un grand tiers de mes jours? Pourquoi ne puis-je, au gré de ma pudique flamme, faire au moins en 3 mois sans enfant à ma femme? Pourquoi fus-je en un jour si las de ses attraits? Tes pourquoi, dit le Dieu, ne finirait jamais. Bientôt tes questions vont être décidées. Va chercher ta réponse au pays des idées. Pars. Un ange aussitôt l'emporte dans les airs, au sein du vide immense où se meut l'univers, à travers son soleil entouré de planètes, de lunes et d'anneaux et de longues comètes. Il entre dans un globe où d'immortelles mains, des rois de la nature ont tracé les dessins, où l'œil peut contempler les images visibles et des mondes réels et des mondes possibles. Mon vieux lettré chercha, d'espérance animée, un monde fait pour lui, tel qu'il l'aurait formé. Il cherchait vainement, l'ange lui fait connaître que rien de ce qu'il veut en effet ne peut être, que si l'homme eût été tel qu'ont feint les géants, faisant la guerre au ciel, ou plutôt au bon sens, s'il eût à 20 000 ans étendu sa carrière, ce petit amadou de sable et de poussière n'eût jamais pu suffire à nourrir dans son sein ces énormes enfants d'un autre genre humain. Le Chinois argumente. On le force à conclure que dans tout l'univers chaque être a sa mesure, que l'homme n'est point fait pour ses vastes désirs, que sa vie est bornée ainsi que ses plaisirs, que le travail, les maux, la mort sont nécessaires, et que, sans fatiguer par de lâches prières, la volonté d'un Dieu qui ne saurait changer, on doit subir la loi qu'on ne peut corriger, voir la mort d'un œil ferme et d'une âme soumise. Le lettré convaincu, non sans quelque surprise, s'en retourne ici-bas ayant tout approuvé. Mais il y murmura quand il fut arrivé. Convertir un docteur est une œuvre impossible. Mathieu Garot, chez nous, eut l'esprit plus flexible. Il loua Dieu de tout. Peut-être qu'autrefois, de longs ruisseaux de lait serpentaient dans nos bois,
la lune était plus grande et la nuit moins obscure. L'hiver se couronnait de fleurs et de verdure. L'homme, ce roi du monde, et roi très fainéant, se contemplait à l'aise, admirait son néant, et, formé pour agir, se plaisait à rien faire. Mais pour nous, fléchissons sous une sorte au contraire. Contentons-nous des biens qui nous sont destinés, passagers comme nous et comme nous bornés, sans rechercher en vain ce que peut notre maître, ce que fut notre monde et ce qu'il devrait être. Observons ce qu'il est et recueillons le fruit des trésors qu'il renferme et des biens qu'il produit. Si du Dieu qui nous fit l'éternelle puissance eût à 2 jours au plus borné notre existence, il nous aurait fait grâce. Il faudrait consumer ces 2 jours de la vie à lui plaire, à l'aimer. Le temps est assez long pour quiconque en profite, qui travaille et qui pense en étant la limite. On peut vivre beaucoup sans végéter longtemps, et je vais te prouver par mes raisonnements. Mais malheur l'auteur qui veut toujours instruire, le secret d'ennuyer est celui de tout dire. C'est ainsi que ma muse avec simplicité, sur des tons différents, chantait la vérité, lorsque, de la nature éclaircissant les voiles, nos Français à Quito cherchaient d'autres étoiles. Que Clairaut, Maupertuis, entouré de glaçons, d'un secteur à lunettes étonnait les lapons, tandis que, d'une main stérilement vantée, le hardi Vaucanson, rival de Prométhée, semblait, de la nature imitant le ressort, prendre le feu des cieux pour animer les corps. Pour moi, loin des cités, sur les bords du Permès, je suivais la nature et cherchais la sagesse. Et des bords de la sphère où s'emporta Milton et de ceux de l'abîme où pénétra Newton, je les voyais franchir leur carrière infinie. Amant de tous les arts et de tout grand génie, implacable ennemi du calomniateur, du fanatique absurde et du vil délateur, ami sans artifice, auteur sans hypocrisie, dans un corps languissant de 100 mots attaqués, gardant un esprit libre à l'étude appliquée, et sachant qu'ici-bas la félicité pure ne fut jamais permise à l'humaine nature. Septième discours sur la vraie vertu. Le nom de la vertu retentit sur la terre. On l'entend au théâtre, au barreau, dans la chaire. Jusqu'au milieu des cours, il parvient quelquefois. Il s'est même glissé dans les traités des rois. C'est un beau mot sans doute, et qu'on se plaît d'entendre. Facile à prononcer, difficile à comprendre. On trompe, on est trompé. Je crois voir des jetons donnés, reçus, rendus, troqués par des fripons. Ou bien ces faux billets, 20 enfants du système, de ce fou d'Écossais qui se dupa lui-même. Qu'est-ce que la vertu? Le meilleur citoyen, Brutus, se repentit d'être un homme de bien. La vertu, disait-il, est un nom sans substance. L'école de Zénon, dans sa fière ignorance, prit jadis pour vertu l'insensibilité. Dans les champs, le ventin, le derviche hébété, l'œil au ciel, les bras hauts et l'esprit en prière, du Seigneur en dansant évoque les lumières. Et, tournant dans un cercle au nom de Mahomet, croit de la vertu même atteindre le sommet. Les reins ceints d'un cordon, l'œil armé d'impudence, une ermite à sandales engraissée d'ignorance, parlant du nez à Dieu, chante au dos d'un lutrin, sans cantique hébreu mis en mauvais latin. Le ciel puisse bénir sa piété profonde, mais quel en est le fruit, quel bien fait-il au monde? Malgré la sainteté de son auguste emploi, c'est n'être bon à rien, de n'être bon qu'à soi.
quand l'ennemi divin des scribes et des prêtres, chez Pilate autrefois fut traîné par des traîtres, de cet air insolent qu'on nomme dignité, le Romain demanda « Qu'est-ce que vérité ?» L'homme-dieu, qui pouvait l'instruire ou le confondre, à ce juge orgueilleux dédaigna de répondre. Son silence éloquent disait assez à tous que ce vrai temps cherché ne fut point fait pour nous. Mais lorsque, pénétré d'une ardeur ingénue, un simple citoyen l'aborda dans la rue, et que, disciple sage, il prétendit savoir quel est l'état de l'homme et quel est son devoir, sur ce grand intérêt, sur ce point qui nous touche, celui qui savait tout ouvrit alors la bouche. En dictant d'un seul mot ses décrets solennels. « Aimez Dieu, lui dit-il, mais aimez les mortels. Voilà l'homme et sa loi, c'est assez. Le ciel même a daigné tout nous dire en ordonnant qu'on aime. Le monde est médisant, vain, léger, envieux. Le fuir est très bien fait, le servir encore mieux. À sa famille, au sien, je veux qu'on soit utile. Où vas-tu loin de moi, fanatique indocile? Pourquoi ce teint jauni, ces regards effarés, ces élans convulsifs et ces pas égarés? Contre un siècle un dévot plein d'une sainte rage, tu cours chez ta béate à son 5e étage. Quelques saints possédés dans cet honnête lieu jurent, tordent les mains en l'honneur du bon Dieu. Sur leur tréteau monté, ils rendent des oracles, prédisent le passé, fonçant autre miracle. L'aveugle y vient pour voir, et, des 2 yeux privés, retourne aux 15-20 marmottant son ave. Le boiteux saute et tombe, et sa sainte famille le ramène en chantant, porté sur sa béquille. Le sourd au front stupide écoute et n'entend rien. Dès alors, tout pâmé, de pauvres gens de bien, qu'un sot voisin bénit et qu'un fourbe seconde, aux filles du quartier prêche la fin du monde. Je sais que ce mystère a de nobles appâts. Les saints ont des plaisirs que je ne connais pas. Les miracles sont bons, mais soulager son frère, mais tirer son ami du sein de la misère, mais à ses ennemis pardonner leur vertu, c'est un plus grand miracle, et qui ne se fait plus. Ce magistrat, dit-on, est sévère, inflexible, rien n'amollit jamais sa grande âme insensible. J'entends. Il fait haïr sa place et son pouvoir. Il fait des malheureux par zèle et par devoir. Mais l'a-t-on jamais vu, sans qu'on le sollicite, courir d'un air affable au-devant du mérite, le choisir dans la foule et donner son appui à l'honnête homme obscur qui se tait devant lui? De quelques criminels il aura fait justice. C'est peu d'être équitable, il faut rendre service. Le juste est bienfaisant. On compte qu'autrefois, le ministre odieux d'un de nos meilleurs rois lui disait en ces mots son avis despotique. Timon est en secret bien mauvais catholique. On a trouvé chez lui la Bible de Calvin. À ce funeste excès, vous devez mettre un frein. Il faut qu'on l'emprisonne, ou du moins qu'on l'exile. Comme vous, dit le roi, Timon m'est utile. Vous m'apprenez assez quels sont ces attentats. Il m'a donné son sang, et vous n'en parlez pas. De ce roi bienfaisant la prudence équitable, pas mieux que 20 sermons la vertu véritable. Du nom de vertueux seriez-vous honoré, doux et discret Cyrus, en vous seul concentré, prêchant le sentiment, vous bornant à séduire, trop faible pour servir, trop paresseux pour nuire. Honnête homme indolent qui, dans un doux loisir, loin du mal et du bien, vivait pour le plaisir. Non, je donne ce titre au cœur tendre et sublime qui soutient hardiment son ami qu'on opprime. Il t'était dû sans doute, éloquent Pélisson, qui défendit Fouquet du fond de ta prison. Je te rends grâce au ciel dont la bonté propice m'accorda des amis dans les temps d'injustice. Des amis courageux dont la mâle vigueur repoussa les assauts du calomniateur, du fanatisme ardent, du ténébreux Zoïle, du ministre abusé par leurs troupes imbéciles.
et des petits tyrans bouffis de vanité, dont mon indépendance irritait la fierté. Oui, pendant 40 ans poursuivi par l'envie, des amis vertus ont consolé ma vie. J'ai mérité leur zèle et leur fidélité. J'ai fait quelque ingrat et ne l'ai point été. Certains législateurs, dont la plume féconde, fit tant de vains projets pour le bien de ce monde, qui depuis 30 ans écrit pour des ingrats, vient de créer un mot qui manque à Vaugelas. Ce mot est bienfaisance. Il me plaît. Il rassemble, si le cœur en y crut, bien des vertus ensemble. Petit grammairien, grand précepteur des sots, qui pesait la parole et mesurait les mots, pareille expression vous semble hasardée, mais l'univers entier doit en chérir l'idée. Sur les événements de l'année 1744. Quoi, verrai-je toujours des sottises en France, disait l'hiver dernier, d'un ton plein d'importance, Timon, qui, du passé profond admirateur, du présent qu'il ignore, est l'éternel frondeur. Pourquoi, s'écriait-il, le roi va-t-il en Flandre? Quelle étrange vertu qui s'obstine à défendre les débris dangereux du trône des Césars, contre l'or des Anglais et le fer des Houssards? Dans le jeune Conti, quel excès de folie d'escalader les monts qui gardent l'Italie, et d'attaquer Vernis, un roi victorieux, sur ses sommets glacés dont le front touche aux cieux. Pour franchir ces amas de neige éternelle, Dédale à cet Icare a-t-il prêté ses ailes? A-t-il reçu, du moins, en son dessein fatal, pour briser les rochers, le secret d'Hannibal? Il parle, et Conti vole. Une ardente jeunesse, voyant plus les dangers que voit trop la vieillesse, se précipite en foule autour de son héros. Du Var qui s'épouvante, on traverse les flots. De torrents en rochers, de montagnes en abîme, des Alpes en courroux, on assiège la cime. On y brave la foudre, on voit de tous côtés, et la nature est là, et l'ennemi dompté. Conti, qu'on censurait, que l'univers loue, est-ce un autre Hannibal qui n'a point de capot? Critique orgueilleux, frondeur, en est cessé? Avec Nice et démons, vous voilà terrassés. Mais tandis que sous Louis les Alpes s'aplanissent, que sur les flots voisins les Anglais en frémissent, vers les bords de l'Escaut, Louis fait tout trembler. Le Batave s'arrête et craint de le troubler. Ministres, généraux suivent de même zèle, du conseil au danger leur prince et leur modèle. L'ombre du grand Condé, l'ombre du grand Louis, dans les champs de la Flandre ont reconnu leur fils. L'envie alors se tait, la médisance admire. Zoïle, un jour du moins, renonce à la satire. Et le vieux nouvelliste, une canne à la main, trace au palais royal, Ypres, Furnes et Menin. Ainsi, lorsqu'à Paris la tendre Melpomène, de quelque ouvrage heureux vient embellir la scène, en dépit des sifflets de son auteur malin, le spectateur sensible applaudit des deux mains. Ainsi, malgré Bussy, ses chansons et sa haine, nous a eu admiré Luxembourg et Turenne. Le français quelquefois est léger et moqueur, mais toujours le mérite eut des droits sur son cœur. Son œil perçant et juste et prend le connaître. Il l'aime en son égal, il l'adore en son maître. La vertu sur le trône est dans son plus beau jour, et l'exemple du monde en est aussi l'amour. Nous l'avons bien prouvé quand la fièvre fatale, à l'œil creux, au teint sombre, à la marche inégale, de ses tremblantes mains, ministre du trépas, vint attaquer Louis au sortir des combats. Jadis Germanicus fit verser moins de larmes. L'univers éploré ressentit moins d'alarmes.
et goûta moins l'excès de sa félicité lorsqu'Antonin mourant reparut en santé. Dans nos emportements de douleur et de joie, le cœur seul a parlé, l'amour seul se déploie. Paris n'a jamais vu de transport si divers, tant de feux d'artifice et tant de mauvais vers. Autrefois, au grand roi, les filles de mémoire chantaient au pied du trône, en égalaient la gloire. Que nous dégénérons de ce temps si chéri, l'éclat du trône augmente, et le nôtre est flétri. Oh, ma prose et mes vers, gardez-vous de paraître. Il est dur d'ennuyer son héros et son maître. Cependant, nous avons la noble vanité de mener les héros à l'immortalité. Nous nous trompons beaucoup. Un roi juste et qu'on aime va sans nous à la gloire et doit tout à lui-même. Chaque âge le bénit. Le vieillard expirant, tout ce prince à son fils fait l'éloge en pleurant. Le fils, éternisant des images si chères, raconte à ses neveux le bonheur de leur père. Et ce nom dont la terre aime à s'entretenir est porté par l'amour au siècle à venir. Si pourtant, au grand roi, quelque esprit moins vulgaire, des vœux de tout un peuple interprète sincère, s'élevant jusque vous par le grand art des vers, osez, sans vous flatter, vous peindre l'univers. Peut-être on vous verrait, séduit par l'harmonie, pardonner à l'éloge en faveur du génie. Peut-être d'un regard le Parnasse excité, de son lustre terni reprendrait la beauté. L'œil du maître peut tout, c'est lui qui rend la vie, au mérite expirant sous la dent de l'envie. C'est lui dont les rayons ont 100 fois éclairé le modeste talent dans la foule ignorée. Un roi qui sait régner nous fait ce que nous sommes. Les regards d'un héros produisent les grands hommes.